Lois, croeso nôl. Diolch. Ti di tyfu lot ers blwyddyn diwetha mewn blwyddyn. Do. Yndwyt? Swn i ddim yn gwisgo'r boots ma, ella swn i'n dod i fanna. Bron mor dal a fi. Ond, ti yma'r ben dy hun, ma ni? Do. Lle mae dy ffrindu? Dyn ni fel lot o gwahaniaethau canu. Fydda lot o wahanol bethau. So, no. Ond da chi dal yn ffrindiau? Ydan. Be ti'n mynd i ganu heddiw? Ail violin, Carol Perry Jones. Ydy canu ar ben dy hun yn wahanol i ganu efo Yndi. rhywun arall? Be sy'n mor wahanol amdano fo? Mae'n mwy o pressure. Ie. Ag mae'n bach mwy nervous hefyd. Ti'n meddwl rhywun ar ochr chdi. Jyst o gwybod o beth yn mynd yn wrong. Fe na ddim ail violin i chdi heddiw oes. Gobeithio ddim. Pob lwc. Diolch. Yr oedd gwersi piano yn fôr na daid y lleiaf bob ddydd hun. Ymarfer scales ac arpeggios am oriau ar ben fy hun. Ond roedd yr eifori yn ormod i mi. Farwel ffrindiau di a gwyn. Be di outro gymaint ys blwyddyn diwetha? O blwyddyn diwetha oedd hi'n reit nerfus, a dwi'n meddwl bod hynna wedi rhaid y profiad. Yndi. Yn dda iddi. Yndi, sgyn i'n llawer o brofiad bod ar llwyfan, lle. Nagos. Nagos. Wedyn, yndi. Fan cychwyn da iawn sy'n ni'n Da iawn, yndi. Mi roedd i popeth i ti. Math fo yn saith drwy'n halo ni. Ond dwi'n edrych arna ti yn sbio arni hi. Gwn mai fi yw'r ail violin. Ac rwy bron am mynd o'n ho. Dwi am roi ffidil yn y to. Am mai fi yw'r ail violin. Diolch. Bod y lais di'n mae'n byr. A be dwi wedi sylwi a nes i ddim clywed y llynad, dwi'n meddwl, ti'n neud y peth ma lle ti fatha'n cau dy gordia, a mae'n fath yn mynd, mae'n pop, ond dwi eisiau clywed mwy o hwnna. Lyfli. Diolch. Diolch. Ta. Ti'n gwybod rei pobl ti'n gweld mae yna ôl addysg arnyn nhw yn gerddorol, a ti'n gwybod bod nhw'n gallu cymryd cyfarwyddyd. Mae hi wedi cael ei dysgu'n dda, a mae'n cymryd bob dim ymlaen, ond di o ddim fatha, maen nhw wedi dweud rwan i wneud hyn a wneud hyn. Mae rwan yn naturiol hefyd. Dwi'n meddwl merch folk singing a canio'r calon yw hi, a dyna pam dwi'n hoff iawn o hi. Dwi eisiau cael ein dwysio disgo. Ie, mae cael ei wneud y ddau. OK.